Nitin nun ih thianghlimnak neih cu Pathian mithmai ṭha conak a si. Zumtu Pathian fale hrangah a thupi bikmi pakhat lak ih a telmi cu kan Bawipa Pathian ih mithmai ṭha cotu si hi a si. Minung mithmai ṭha co a thupi ko, asinain cu hnak ih thupi sawn cu in rundamtu kan Bawipa ih mithmai ṭha cotu kan si ding a si. Cuihsin Pathian mithmai ṭha a cotu cun minung mithmai ṭha khal an co ngenge. Ziangruangah Jesuh ih nu Mary hi Pathian mithmai ṭha hahiomi le duhsaknak cotu a sinak san? A hmelṭhat hleice, a fim hleicet ruangah a si maw? Nun thianghlimnak a neih ruangah a si. Jesuh a rung suahnak hrangih Pathian in minu a run hawl tik khalah khan fala thianghlim si a run hawl. Luk bung 1 cang 46nak ah Mary cun hitin a ti, "Ka nun in Pathian a sunlawih," tiah a au suak. Cumi tak cu Pathian ih duhsaknak le mithmai ṭha a conak san a si. Tuihni ah hi ka sermon tawi a ngaithlatu lakah ka nun in Pathian a cawimawi, ka tuahnak in Pathian a sunlawih, a lungawiter ti theitu minung paziat ha um ke? A va thupi lawmmam ve. Maw zumtu ka si ti aw cing si in lenglam le sunglam sualnak, langlam le langlo lam sualnak le bawlhhlawhnak ih ṭemṭawnmi ha na si hrih? Zu le sa ih ṭemṭawnmi, zu le sa sal ih tang a si lo len, thinlung siatnak le tluknak sal ih tang. Hi sermon tawi a ngaithlatu lakah minung paziat ha aw um ding? Ṭhimnak ah minung hman in bung le beel, khuh le kheng kan hman zik tikah a fai le a thianghlimmi lawng kan hmang duh a si. Pathian ih mithmai ṭha kan co theinak cu kan awsiat le ṭhat, kan fim le at, kan degree le position a si lo. Nun thianghlimnak nei in a hrangah ziangtluk kan ti thianghlim aw, kan serh thianghlim aw ti hi a si. Thianghlimnak nun neitu cu Pathian in a hahiomi, a itmi le duhmi an si ringring. Ziangahtile thianghlimnak nun in Pathian a lungawiter ih a sunlawih a si. Curuangah khuitawk hmun le ram ih na um khalle Pathian mithmai ṭha cotu si na duh ahhin cun nitin na nunnak ah Pathian ka zum, ka thih tikah van ka kai ding ti mei lawng si loin nitin nun ih thianghlimnak hi na dawi le na neih tengteng ṭulmi a si. Pathian in ngaithlatu zate a thar in thluasuahnak lo pe hram seh.